Kabar Jabarnet Bandung Jawa Barat Mur Permadi mengabarkan, Kepala Desa Cikasungka salurkan bantuan untuk warga terdampak hujan deras dan angin kencang. Cikancung, Jawa Barat tanggal 27 September tahun 2024 Kepala Desa Cikasungka, Haji Yusuf Sudiono, meninjau warga yang terkena dampak hujan deras dan angin kencang di Kampung Cicara, RT 01 RW 03, Desa Cikasungka, Kecamatan Cikancung, Kabupaten Bandung. Hujan deras dan angin kencang yang melanda wilayah tersebut pada tanggal 26 September tahun 2024, mengakibatkan kerusakan pada beberapa rumah warga, salah satunya rumah milik A. Saripudin yang mengalami kerusakan akibat terjangan angin kencang. Saya langsung meninjau lokasi dan melihat kondisi rumah warga yang terdampak. Alhamdulillah, tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, ujar Haji Yusuf Sudiono. Sebagai bentuk kepedulian terhadap warganya, Haji Yusuf Sudiono memberikan bantuan berupa uang tunai sebesar 1 juta, dan bahan material untuk membantu membangun kembali rumah warga yang rusak. Semoga bantuan ini dapat meringankan beban warga yang terdampak dan membantu mereka dalam memperbaiki rumahnya, tutur Haji Yusuf Sudiono. Warga yang terdampak mengucapkan terima kasih atas kepedulian dan bantuan yang diberikan oleh Kepala Desa Cikasungka. Mereka berharap bantuan ini dapat membantu dalam memulihkan kembali kondisi rumah mereka. Kabar Jabarnet Bandung Jawa Barat Mur Permadi. Alhamdulillah pada pagi hari ini kami Kepala Desa beserta Pak RT, Pak RW, Pak Kadus, perangkat dan perencanaan meninjau lokasi yang rumahnya ambruk, itu berada di RW 03 RT 1. Alhamdulillah pada hari ini kami meninjau ke lokasi tersebut dan alhamdulillah saya siap untuk membangun kembali rumah warga masyarakat tersebut. Alhamdulillah bantuan untuk pembangunan tersebut akan dilaksanakan pada besok hari, akan pengiriman barangnya. Ini mungkin kami juga akan bekerja sama dengan warga gotong royong untuk melaksanakan pembangunannya. Kemarin itu di Cikancung atau di Desa Cikasungka hujan angin besar dan rumah pada ada yang roboh, tapi alhamdulillah kalau banjir bisa surut kembali karena hujan anginnya besar, jadi rumah tersebut roboh. Kami anggaran dari kami sendiri pribadi karena itu kami sumbangkan uang 1 juta untuk biaya makan atau buruh tukang, dan ditambahkan pengajuan dari yang bangunan, yaitu bahan bangunan berupa kayu, GRC, dan semen, dan paku, dan asbes yang lain-lain supaya bangunan tersebut bisa berdiri lagi dan bisa ditempati. Siap, terima kasih. Kak Bapak Kepala Desa Cikasungka, Bapak Haji Yusuf Sudiono, anu tos masihan bantosan artos 1 juta sareng bahan material kanggo ngadangdosan bumi abdi anu terkena musibah angin sareng hujan deras. Mudah-mudahan Bapak Kade sing sehat selalu, sareng berkah kanggo abdi sakeluarga, sareng mudah-mudahan sing panjang yuswa, sehat-sehat badana, sareng digampilkeun dina rezekina. Mantap. Mantap kepada Bapak Kepala Desa Cikasungka yang telah singgah mengontrol bencana rumah ambruk warga RW 03 RT hiji diakibatkan angin puting dan hujan deras. Sekali lagi terima kasih kepada Bapak Kepala Desa Bapak Haji Yusuf Sudiono yang singgah turut mengontrol rumah yang ambruk ini. Keluarga kami Kampung Cicara RW 03 RT 3 RT 1 ya. Terima kasih kepada Bapak Kepala Desa Cikasungka yang telah membantu warga kami dampak yang terkena dampak hujan deras dan angin. RT 1 RW 3 Kampung Cicara Desa Cikasungka. Mantap, bedas